Gagauz dili gramatika analizleri didaktika materialı kiyadını becerikli uzmannar hazırladılar, ani artık çok yıl okulda işleerlär hem gagauz dili üüretmäk soruşlarında ustacılıkları üüsek. Bu Anna Stoletnaya, Galina Sirkeli, Lidiya Üsümbeli, Anna Sukman, Mariya Çerniogla. Üüredicilär açıkladılar, ani çok sıra onnar işiderlär bölä soruşları zamandaş insannardan. Neçin bizä lääzım o gramatika, türlü gramatika analizleri? Neylän onnar yardımcı var nicä olsunnar? Ama praktikada belli olêr, ani dilin gramatikasını bilmärseydik, bizim sözümüz dä olmayacek annaşılı, düzgün, parlak. Bu bakışı açıkladı pedagogika bilgileri doktor Anna Stoletnaya. Biz bakalavrla testlerini kontrol edärkän denedik, ani şkolalarda herbir üüredici kendi icinä yapêr analizi. Kendi icinä shemaları gösterer, çizer, yapêr. Da biz baktık, bir üürenici geniş vermiş cuvap. Yazarkan bu shemaları yaparkan, analiz yaparkan, birisi çok kısadan yapmış. Bir, ani hepsi bir türlü olsun, bu mutlak. Biz bunu bileriz. İki dä, biz zorlanırdık ya nota koymaa. Bilmärdik, angısına taa üüsek koyalım. Te ani geniş mi yapmış, te ani kısa mı yapmış. Çünkü yoktu bir model. Bu bizim zorluumuzdu. Da biz ozaman oturduk. Hepsicimiz kontrol ederiz o işleri, testleri, da bir karar aldık. Yapalım kendimiz örnekleri. Da o bizim örneklerimiz olsun sizä örnek. Sanêrım, ani bizdä bu iş oldu. Da olsun ölä, ani herbir şkolada herbir üüredici bir türlü bu analizleri yapsın. Gramatika dilin fundamenti, o yapêr fikiri taa annaşılı, sözü açık, tekst isä inandırıcı. Gramatikasız var nicä önemni işleri sözümüzdän kaybedelim, açıkladılar kiyadın kurucuları. Onnar urguladılar, ani önemni, ki kurallar korunsunnar. Ozaman da üürenicilerin sözü kaliteli olacek, kurallara görä düzülecek. Gagauziyada çok işlär yapılêr. Çıkêr şindi eni kiyatlar, çıkêr gazeta, çıkêr jurnal, yapılêr türlü meropriyatiyalar. Uşaklar pay alêrlar konferenţiyalarda, türlü konkurslarda, neredä göstererlär kendi becermeklerini. Sanêrım, bu takım işlär ilerlärsä, bizim dilimiz dä ilerleyecek. Çünkü uşaklar lafederkana, onnarın anaları, bobaları lafederkana, dilimiz dä yaşayacek. Hem açan da devletimiz ilerledecek bunu, şükür, olacek hepsicii, hem islää dilimiz kalacek er üzündä. Gagauz Eri Üüretim bakannıın adından gagauz dili gramatika analizleri didaktika kiyadının kurucularına dillär ilerlemesi bölümü başı Mariya Uzun danıştı. O şükür etti uzmannarı zaametleri için. Sizin çalışmaklarınız paasız bir kolaylık bizim için, üüredicilär için, üürenicilär için. Bu didaktika materialın yardımınnan çoyu üüredicilär bulacek o cuvapları, angılarını aarardı şindiyä kadar. Bütün ürektän gerçektän şükür ederim sizä, ani çıkardınız bu didaktika materialını. O lääzımdı bizä. Çünkü biz Genel üüretmäk müdürlüü üçüncü yıl, artık bu yılda geçirecez olimpiadaları beşinci, altıncı, edinci, sekizinci klasın üürenicilerin aralarında. Orada da bu problema kaldırılardı, açan bakardık uşakların işlerini. Çünkü herkezi yapmış, belli, ani uşak annêêr, ne yaptı, ama var eksiklär. Birisi başka türlü. Sora da açan bakardık, nesoy eri kimä vermää, zordu, zorlanardık. Üüredicilär dä başlardılar: aha, bu deer, vereriz ikinci eri ya da birinci, bu deer, vermeeriz, bölä diil lääzım. Bu paasız bir şey bizim için, Genel üüretmäk müdürlüü için, üüredicilär için dä. Didaktika materiallarını tiparlamaa deyni finans tarafından yardımcı oldu Moldova Devleti Parlamenti hem Gagauziya Halk Topluşu eks-deputatı İvanna Köksal. Danışarak üüredicilerä, o söledi: Sanêrım, işiniz zor, onu taşıyêrsınız, götürersiniz. Sizä kadar bizim yaşlı üüredicilär dä yaptılar bunu, ama işimiz bitmedi. Yükümüz zeedelener. Hep birliktä, omuzumuzu dayayarak biri-birimizä bu yükü taşıyacez, götürecez ileri. Gagauz dili gramatika analizleri didaktika kiyadı avtonomiyanın gagauz dili hem literaturası üüredicilerinä verilecek. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.